أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول والتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وسلم وجميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين الأولياء والعلماء والصالحين، خصوصا إلى روح الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى روح سيدي الشيخ سيد محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم إلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن الله البنجري، ثم إلى روح حاجي كاشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، ثم إلى روح سيدنا زين بن عبد القادر، ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله يتقبل يا رحيم يا رحمن، يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، أن ترزقنا فتوح العارفين على هذه النية على كل ما نوى سلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah. Pada malam hari ini kita masih dipanjangkannya umur dan disehatkannya badan, sehingga kita bisa sama-sama terkumpul kembali untuk kita sama-sama melanjutkan pelajaran kita, yang mudah-mudahan dengan belajar ini ada manfaatnya untuk kita dunia dan akhirat. Seperti biasanya, sebelum kita melanjutkan pelajaran kita, ulun pribadi mengingatkan kepada kita berataan supaya kita beriktikaf di dalam masjid ini. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وله في الدارين آمين. الحديث الرابع والثلاثون، hadis yang ke-34. عن علي بن الحسين عن جده عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dari Ali, anaknya Husain. Sayyidina Husain dari Sayyidina Ali, dari kainya tadi, Sayyidina Ali dari Rasulullah pulang. Sidin maambil dari Husain, ini diambil daripada kainya di sini. قال, bersabda ya, أربع خصال من كن فيه كمل إسلامه. Ada empat perkara di sini. Siapa yang bisi empat perkara ini, maka sempurna keislamannya. Jadi ada empat di sini. Lamun nang empat ini ada di wadah, di awak, di diri urang itu, maka sempurna am sidin urangnya. Keislamannya maksudnya kawa mamakai napa-napa nang ada di dalam Islam itu. ولو كان من قرنه إلى قرنه خطايا. Meskipun keadaan orang tadi, keadaan orang nang bisi nang empat nang tadi, keadaan orang Islam nang tadi, keadaan inya itu berdosa mulai ujung rambut dan ujung batis. Atau kan tanduk bahasanya ya, nang di paling ujung nisbah bahasanya. Bahasa kita kampung ini ya mulai anu, mulai ujung rambut sampai ujung batis. Tapi inya ada bisi nang ampat macam ini. Inya nih ada nang ampat macam ini, meskipun inya ada salah nih, ada tagawi kesalahan, maka akan berubah. Nang pertama, jar sidin, as-sidqu, yaitu urang ini benar. Jadi urang benar itu ada aja salah dan hilafnya. Tapi jakanya salah, inya mengakui, "Aku ini salah." Tagawi ja kesalahan, tapi inya, "Ini aku salah," jarnya. Minta ampun inya lawan Tuhan. Nah, lamun minta ampun lawan Tuhan, kada sawat barikit dah. Jakanya dabu tu barikit di kaca, disimbur langsung hilang. Atau banyu gugur di daun keladi, langsung meluncur. Inya menyadari bahwa inya salah. Nah, jadi lamun inya bersifat sidik, artinya benar nih. Nah, untung urang. Inya kalau sidik ini timbulnya itu mulai dari kesadaran. Kesadaran pribadinya. Lain halnya kalau urang dipaksakan supaya sadar, lain. Ini urang, urang ini menyadari inya nang salah atau dipaksa oleh nang lain supaya mengaku salah, terjadilah perbedaan di situ. Tabagus urang nang menyadari ini tadi nah. Inya menyadari bahwa ini aku salah, jarnya. Minta ampun inya. Lamun anak basalah lawan urang tuanya, kesadaran itu timbul mulai inya seorang, inya mau minta maaf lawan nang tuha. Atau nang menyadari kesalahan ini urang tuha kada menggaduhi lawan anak, kada bertanggung jawab lawan anak, inya minta ampun jua lawan anak. Nah, sebab inya menyadari bahwa inya salah. Kada mendidik misalnya, nah iya, nah itu. Jadi nang pertama jar sidin apa? As-sidqi, as-sidqu, anu benar. Inya urang benar nih itu tadi tu pang dah. Anu rasikonya itu biasanya urang ini, urang kebanyakannya urang benar nih, anu dimusuhi urang, dimusuhi urang rasikonya nih. Banyak hanya ada bakakawalan, bakakawalan misalnya pegawai sama pegawai jua nih. Lalu nang pegawai nang saikung ini inya jujur, kada mau melengkong, melengkong, melengkong tuh kada mau. Nah, nang kakawanannya mau misalnya sambil banyalam sambil minum susu nih. Artinya di samping bagawi ada tambahan-tambahan nang lain lewat proyek-proyek napakah. Nah, pas pada tuh minumnya kayak itu. Nang lewat jalur situ ada jurusan manipulasi, ada jurusan mambunguli, ada jurusan maakal-akali supaya saurang dapat sacurit. Misalnya. Nah, urang nang jujur tadi inya kada mau. Nah, untuk nang urang nang lain, inya manggawi nang kada bersifat ini tadi tuh. Nah, untuk inya pasti dijauhi oleh nang lain. Karena nyata sudah urang ini kada mau dibawai. Lamun mambawai lawan inya, inya tetap kada hakun. Jadi jar nang lain ini sia-sia aja mambawai inya nitu, deh kada usah kita kawan deh. Jadi mun handak tahu kawannya, iya nang sasama pada inya jua. Artinya nang mau palingkung-palingkung jua tuh. Jadi lamun tagawi nah anu inya manyasal ampih tu inya. Jadi nang pertama jar sidin urang itu benar. Ulun dahulu merantau dah. Anu ada perguruan ngaran sidin Abdullah. Dikiau Guru Dullah. Nah, kita Banjar ini kan bahasa singkatan aja kan. Jadi mun di kampung tuh terkenal Guru Dulah. Sidin tuh. Nang penting jar sidin kita harus jujur aja sidin. Jujur nang lawan diri kita tuh. Nah, tuh. Masalah nang membenarakan tuh jar sidin biar urang. Nang penting kita jujur dulu lawan diri kita nih. Nah, lalu kena urang menyimpulkan, oh, urang ini bujur gawiannya. Nah, itu. Itu pang jar sidin tuh. Jadi nang kaya apa kah keadaan kita? Iya, itu pang jar sidin tuh. Nang penting kita bujur gitu. Nah, itu. Urangnya biasa aja. Tapi pandiran sidin itu, sidin lihat nang ada di diri kita tuh nah, nang belum terjadi lawan kita, lihat sidin. Nah, urangnya tuh anu antik jua. Nang sudah terjadi pang dilihat sidin jua. Nah, urangnya. Jadi nyaman kita tuh, jakanya handak nang ini nang kita tuju, jangan nang kaya itu jar sidin. Kita bilanya ada misalnya handak menghadapi masalah jar sidin, anu, bingung kita ambil nang ini nah jar sidin. Padahal nang terjadi itu lawan kita handak ke mana kita nih. Sidin memberi masukan tanpa kita bekisah tuh lawan sidin. Nah, itu antiknya sidin. Anu, tahu ngarannya tuh. Nang sudah terjadi kaya itu jua, nang sudah terjadi tuh dikisahkan sidin jua. Lanjut sudah. Jadi wasyukru, dan bersyukur. Nah, jadi sidik sudah. Nang kedua, bersyukur, menyukuri nang ada. Kita behimat, berusaha sudah tuh lah. Berusaha sudah nih. Jakanya belajar, sudah behimat belajar. Menjaga jua tuh. Masalah dapat atau kada, apapun hasilnya, terima. Dan nang sadikit nang ada ini, atau memang kada dapat lalu-lalu, syukuri aja dulu. Artinya himung hati, awak dan waktu sudah kita gunakan menuntut lah. Atau misalnya berusaha, usahanya halal, habis itu dapat sekian. Himung hati dapat nang sekian ini sudah. Nah, itu bersyukur aja. Bersyukur ini ada syukur di muntung dengan mengucap alhamdulillah itu sudah. Ya, dapat nang sedikit tadi, baik ilmu kah atau usaha tadi kah, atau syukur nang di dalam lagi, yaitu hati tadi, himungnya lawan Tuhan. Nah, jadi bilanya orang tu bersyukur, maka tunggui nang selanjutnya pasti bertambah orang tu. Lamun menyukuri ilmu, inya nuntut ilmu. Nang dituntutnya misalnya ilmunya Bismillahirrahmanirrahim. Misalnya sebuting nih, dapat nuntut ilmu Bismillahirrahmanirrahim tadi. Kawa membaca Bismillahirrahmanirrahim tadi. Nah, menyukuri ilmu nang ada dengan jalan memakai. Jadi bila Bismillahirrahmanirrahim tadi dipakai, maka akan bertambah lah ini. Bacaannya tetap itu-itu jua, cuma berkatnya nang lawan urang itu bertambah-bertambah. Babacaannya kaya itu ja kalo. Cuma lantaran inya memakai, maka bertambah-bertambah lah keberkatan nang ada lawan inya tadi. Jadi itu cara menyukuri lawan ilmu. Kalau kada disyukuri, bacaan nang tadi kada dibacanya, kada menyukuri artinya. Bila kada menyukuri, wa in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau inya kada menyukuri bacaan nang ada, azab Tuhan, ujian Tuhan, tunggui kena. Keberkatan nang ada bakurang, bakurang, bakurang. Kalau nya bani, Nang asalnya banih ini hibak, isinya di dalam butiran banih tadi bakurang ganalnya. Kalau bakurang lagi misalnya, maka akan jadi ampalayang jadinya. Kada baisi lagi. Ya lah. Nah, mun sudah jadi ampalayang, kada kawa diandak ka urang banyak. Andakannya ka balakang panggilingan, ditampur angin. Gitu tah. Kanapa jadi ka balakang? Itu tadi. Nang mana nang ka balakangnya ini? Ekonominya jauh pada nang lain di bawah. Kaberkatannya jauh pada nang lain taka bawah. Kagembiraannya jauh pada nang lain, haur. Kada nyaman aja hati perasaan dah. Nah, itu. Pokoknya taka belakang andakannya. Nah, pemasalahnya kada menyukuri lawan ilmu tadi. Nah, bila menyukuri lawan ilmu, ilmunya dipakai, pasti ada reaksi. Sebagaimana reaksi obat nang meresap di dalam awak nang dimakannya, maka itu akan mereaksi. Seandainya obat nang dimakannya obat sakit kepala, maka reaksi obat akan menyebar ke seluruh awaknya, nang fungsi dan tujuannya menghilangkan sakit kepalanya kan. Jadi kalau bismillah tadi diamalakan, maka nyaman inya. Awaknya beberkat, anunya nang lain beberkat, usahanya beberkat, dan nang lain-lain lah. Dikit aja sumbernya. Nah, jadi lamun inya basyukur, untung inya. Manyukuri awak, ya tulak ka pangajian. Ari pina gerimis-gerimis, awak pina kada tapi nyaman, suara pina ubah, misalnya gitu. Lamun baujan tambahnya. Nah, tapi ujarnya aku menyukuri. Aku menyukuri jarnya. Nah, bila nang niat inya menyukuri itu, bah kada batahan. Garing nang ada lawan inya, kada nyaman awak nang ada lawan inya, itu akan jadi pupuk nang akan menambah keberkatan lawan inya. Itu urang itu. Siapa aja nih tuh, mau kada mau. Siapa aja. Jadi kalau urang itu ada ilmu di bagian di sini tadi, pas inya diuji lawan nang ulun kisahi tadi, himung inya. Di mana himungnya? Sebab inya menyukuri sudah. Awak kan tapi nyaman sudah. Tapi hasilnya apa? Akan menjadi pupuk, menjadi penuh keberkatan kenanya. Nah, itu. Himung inya, himungnya lawan Tuhan jua. Nah, itu. Jadi nang pertama benar. Nang nomor dua syukur. Muntung alhamdulillah, hati himung lawan Tuhan. Wal haya, dan panyupan. Panyupan. Urang itu lamun tahu disupan, mun tahu disupan kada tagawi nang kada bagus. Siapa nang disupaninya? Misalnya ada pakaian nang disupaninya, di muka pakaian inya gawian bagus. Iya kan? Kada manggawi nang salah-salah kada. Inya ada nang disupaninya. Nah, lamun nang disupaninya ini Tuhan, maka Tuhan ini kada batempat. Di mana aja. Bila inya bahina keluar masuk, di situ Tuhan menolongi, artinya kada jauh ngarannya. Lalu inya gawian bagus-bagus saja. Nah, itu. Jadi panyupan inya. Inya kadang-kadang urang ini rasa supan tuh hilang. Rasa supan tuh hilang. Di mana waktu rasa supan itu hilang? Baras habis. Duit kadada. Anak belum makan. Parut sudah lapar. Lalu basupan, maminta lawan urang. Nang di kitab kita jauh semalam itu. Nah, itu. Nah, kadang-kadang itu. Itu pang. Cuma inya keimanan orang itu tingkatannya memang belain-belain. Ada nang inya bausaha jua meminta, tapi mun dasar Tuhan membarii diutangi orang, munnya kada, kada. Atau orang membarii, misalnya kaitu. Lamun kada dibarii orang, kada sakit hati jua inya, sebab inya usaha ikhtiarnya pang ujarnya. Nah, itu kada apa-apa jua. Jadi, kadar dan kualitas keimanan nang ada lawan urang itu nah, nang anunya, nang jadi patokannya tu. Secara kesimpulan, orang ini supan lamun kada ingat Tuhan nang menolongi. Supan banar inya. Nah, supan banar inya. Itu tuh. Atau kada ingat nang kaya ini gawian Nabi, supan banar inya. Itu mun kesimpulannya tuh. Jadi ada hablum minallah, ingat Tuhan nang menolong. Hablum minannas, gawian Nabi macam ini. Nah, kaya itu. Jadi inya supan banar bilanya gawian itu atas ngaran diri inya, inya supan banar. Nang nomor terakhir, wa husnul, bagus kelakuan. Kelakuannya ini bagus. Nang paling bagus kelakuan itu menyandarakan gawian lawan Tuhan. Nang paling bagus tuh. Kadada lagi disandarakan lain pada itu. Itu nang akhlak nang paling bagus gitu. Nang mana nang paling bagus? Tagawi ibadat, ya Allah, ini ulun manggawi ini, pian nang manolongi. Tagawi larangan Tuhan, ya Allah, ini murni kejahilan ulun nang macam ini. Nah, itu Tuhan paling katuju banar adab nitu tuh. Adab ngarannya nitu. Si kakanakan dapat ranking nomor 1. Lalu pengumuman nang lain untuk juara tertinggi ini si anak. Lalu ujar nang anak, nang berhasil ini abah mama ulun nang mendidik nini, makanya kawa di peringkat nomor 1. Nah, adab tuh gitu. Kada mun nang ulun jua nang belajar sorang. Nah, disandarakannya keberhasilan ini lawan abah mamanya. Adab tuh, adab kakanakan gitu. Nah, itu bagus nih tuh. Nah, bagus nih tuh. Artinya keberhasilan ini lantaran abah mama. Lamun aku kada kawa jua, lantaran sidin nang badua menolong. Nah, itu bagus. Nah, abah mamanya tadi pang napa pulang? Ajar abah mamanya, dasar memang Tuhan nang memberi nang ini. Jadi kadada nang bangga ujub tuh kadada. Nang bangga ujub tuh kadada. Nah, jadi menyandarakan gawian kepada nang lain. Maka disandarakan kepada Nabi kah gawian tadi tuh. Misalnya memang Nabi nang melajari, makanya kawa, munnya kada dilajari Nabi, kada mungkin bisa. Nah, maka inilah nang paling dikatujui Allah, nang kaya itu tuh. Artinya membawa nang lain di balik kesuksesan nang ada tuh. Bila nang macam itu, istilah urang tarik tambang bakawan. Istilah urang narik tambang bakawan, tarik tambang. Akan maundang kepada rezeki-rezeki nang lain, baparakan. Asal mau macam itu. Ulun nih, misalnya lah, anu, nukar mobil kah misalnya. Jar ulun, ulun manukar ini kasan urang banyak. Niatnya dah kasan urang banyak. Siapa aja nah handak anu, kena ulun bawa batatarusan kada baanu. Nah, nang ini akan lebih cepat dijulungi daripada nang kadada mamakai nang kaya itu. Handak bangun rumah kah? Ini rumah kasan urang banyak umat Nabi nih. Lakas tabangun rumah tuh. Sebab jaka tarik tambang, inya kada sorangan. Nang lain nang dibawanya tadi manarikakan. Nah, inilah jaka urang maunjun, pancingannya supaya nang lain ini paparakan. Pancingannya kan ada umpan nang ditimbai badahulu biasanya tuh, supaya iwak nang lain didatangan, ya kan? Nah, ini pancingannya sudah. Makanya bila handak napa-napa pasang niat badahulu. Niatnya apabila kasan inya pribadi, kasan sorangan aja. Tapi bila kasan urang banyak, maka Tuhan memberi kasan urang banyak. Ulun datang ke satu tempat, dibari iuran jatah saurang aja. Karena ulun sorangan aja. Dibari urang sabungkus. Tapi waktu ulun datang membawa urang banyak, nang kaluar sabungkus jua, tapi rangkapannya balain, sabungkus kena. Ini nang jar urang dahulu pancingannya. Tuhan memberi tetap sabungkus bujur. Sabungkus. Ngaran jatah inya sabungkus. Bungkusannya nang balain. Nang ini dasar memang sakotak aja, nang ini sabungkus tapi barangkap. Iya, nang ujar nang lain penuh keberkatan. Istilah banih hibak. Kadada barampalayang. Murni sabalikan murni banih. Jadi lamun handak nyaman, bawa urang banyak. Nah, Nabi menyuruhakan alaikum bil jamaah, jar Nabi, ikam bawa bajamaah. Bawa bajamaah, jangan sorangan aja, niat pun kaya itu jua. Sama. Maminum pulang aja kaya itu. Nah, jadi benar sudah. Jadi lamun urang benar ini sempurna sudah imannya. Ini nang benar ini di luarnya bujur, dalamnya bujur. Kada duanya lagi terkomplit sudah tuh. Sama kaya nang syukur, nang di muntung, nang di awak, lawan nang di dalam ada komplit sudah artinya tuh. Nang sempurna, nang ada sempurna tuh kadada kurangnya lagi. Nang di awak kita, nang ada ini ada nang di luar, ada nang di dalam. Jadi luar dalam bagawi kesimpulannya. Luar dalam bagawi. Nang masalah sidik luar dalam. Nang masalah syukur luar dalam. Masalah panyupan luar dalam. Makanya inya supan maakui inya nang bagawi. Supan inya. Jadi disandarakannya Tuhan nang menolong. Jakanya kada Nabi nang melajari nang tadahulu kada sampai kepada aku. Jadi disandarakannya gawian tu ka Nabi. Nah, bagus banar urang itu. Sempurna artinya luar dalam tu. Sempurna. Maka pulang untungnya tu lah. Jadi nang kenapa jadi nang disandarakan kita? Jadi disandarakan tu macam apa? Inya kena malaikat ada. Malaikat nih. Malaikat ini mananya, ikam ikhlas kada baamal? Ikam karena siapa baamal? Nah, katika urang ini manyandarakan gawian, lawan Tuhan tadi, nang ini kada banyak tanya. Kada banyak tanya. Kada banyak tanya lagi. Sebab baciri sudah ada. Baciri sudah ada. Kada wani panjang libar malakuni. Karena ciri nang ada ini sudah nampak gitu. Ketika dibacaakan ada lafaz Allah aja atau salawat lawan Nabi, ini kaya sudah besetempel, baciri, babakas, dan kada kawa didustai. Kenapa jadi salawat itu diandak di setiap bacaan atau doa, atau alhamdulillah setiap bacaan atau doa diandak itu kenapa? Supaya jakanya kertas itu besetempel. Nang supaya malaikat ini jangan banyak tanya lagi. Istilah surat tugas, ini surat tugas resmi sudah. Kada wani ingin protes. Ada nang ditakuni ketika inya nang membaca ini muntungnya aja, dalamnya kada, itu nang mau. Itu nang mau. Makanya bila nang digawi nang ampat macam ini, luar dan dalam digawi sempurna, ujar. Ujar siapa? Ujar Nabi memadahkan. Napa nang ngaran sempurna? Kada ada cacat. Sebab bila cacat, itu kada sempurna. Luarnya bujur, dalamnya kada, itu kada sempurna. Atau dalamnya bujur, gawian luar salah, kada sempurna jua. Tapi bilanya dalam lawan luarnya pas, iya sudah. Iya sudah itu. Makanya bila di muntung, alhamdulillah di muntung, ya kan? Nang di dalam Tuhan nang menolongi, baik sempurna, kada ada lagi nang lain padanya. Mbah, sempurna dah. Nah, di situ kita nang mau nang lain sedikit pada nang lain dah. Penghidupannya, jakanya inya tabisi ilmu, ilmunya lain pada nang lain. Lamun inya pengusaha, usahanya belain pada nang lain. Sebab ada daya tarik nang labih lawan urang itu. Itu pang sudah. Makanya jar sidin madahkan ampat macam ini. Lamunnya ada di diri inya, sempurna sudah keislamannya. Mun handak ditafsirakan nang lain lagi, sempurna sudah keselamatannya. Selamat di dunianya, selamat di akhiratnya. Nah, nang ngaran selamat kadada nang ngaran urang selamat. Mbah, urang bajualan selamat sampai baujung. Urang bangun rumah selamat tuntung. Urang di perjalanan selamat sampai. Urang kada banyu kopi selamat ditawari. Nah, minum pulang. Hukiya, ada kisah di sini. Inna Ja'fara At-Tayyar. Ada paman Nabi nang ngaran Ja'far. Tayyar ini gelar. Radhiyallahu ta'ala anhu. Bibarakati sidqihi wa adami kadzbihi fi jami'i umrihi. Dengan berkat kejujuran sidin. Nah, jadi bila urang jujur, babarkat hidupnya. Bila urang jujur, babarkat hidup. Nang mambari barkat Tuhan. Nah, bilanya kada bujur, urang tuh bila kada bujur, kada babarkat. Nang maambil Tuhan ya. Nah. Jadi paman Nabi nang ngaran Ja'far. Dengan berkat kejujuran sidin, Wa adami kadzibihi, sidin kada bisa berdusta. Kada bisa berdusta sidin. Wa adami kadzibihi, kada pernah berdusta. Fi jami'i umrihi, saumuran kita kada bisa berdusta sidin. Nah, samuaan umur, samuaan umur nitu, iya, mulai bajinguk pertama melihat matahari sampai menutup mata terakhir melihat matahari. Artinya mulai lagi halus kada bisa berdusta. Nah, lamma qutila, sewaktu sidin terbunuh di peperangan. Nah, ja'alallahu ta'ala lahu janahain akhdarain musyihin bid-durri wal yaquti bit-tayri bihima ma'al malaikati. Sewaktu sidin terbunuh di peperangan, maka Tuhan menjadiakan basayap burung nang hijau nang dihiasi dengan mutiara, dengan permata dan batu yakut. Tuhan ulahakan bahias ada. Tuhan menjadiakan itu burung nang hijau nang bahalar, nang dihiasi lawan permata dan batu yakut. Mun kita kan jari bahias, napa cincin dulu rajin. Ini Tuhan jadiakan burung, burungnya itu bahias di halarnya sini batu permata dan batu yakut. Kasan sidin ini, sewaktu sidin terbunuh di peperangan, nah. Ma'al malaikati, serta Tuhan maulahakan lawan malaikat lawan ini. Tuhan jadiakan itu si burung tadi. Fasa'alahun Nabi alaihi salam yauman. Nabi menakuni pada suatu hari lawan Nabi. Nah, kasab artinya nanti. Nah, kalau komunikasi ngarannya lawan alam lain. Nabi itu membawa di batakun, melihat keadaan nang macam itu. Kenapa jadi ada burung nang ini? Bahias pulang lawan permata, lawan nang batu anu tadi, yakut tadi pulang, yakut hijau. Lalu jar Nabi, kenapa jadi bisa nang macam ini? Nah, artinya Nabi tahu jua kali melihat jua. Kan ya. Fasa'alahun Nabi alaihi salam yauman. Nabi batakun lawan siapa? Lawan Ja'far. Ya Ja'far, ya Ja'far At-Tayyar gelar. Ya bni Abi Thalib, wahai anaknya Abi Thalib. Paman sidin kalau ini. Paman sidin. Bi ayyi amalin balaghta hadzihil karamah? Apa gerang amalan ikam sampai ikam jadi macam ini? Waktu Nabi melihat, ditakuni oleh Nabi, apa amalan jadi sampai nang macam ini? Dengan ini amalan apa jadi sampai anu bisi kemuliaan nang macam ini? Nah, ujar kita kampung bakaramat. Nah, ini apa amalan? Faqala, dijawab oleh Ja'far, la adri, aku kada tahu jar sidin. Aku kada tahu. Kenapa jadi bisa nang macam ini jua? Illa anni imtana'tu an salasatil asya. Aku jar sidin kada tahu kecuali bahwasanya aku ini, aku kada hakun manggawi nang tiga perkara. Ada gawian nang aku kada hakun manggawi tiga perkara ini. Fi halatil kufr, pada sewaktu aku masih balum berislam, aku kada hakun manggawi sudah. Nah, Matinya waktu masih kafir dah. Wal Islamu, dan sesudah Islam. Nang tiga perkara ini, balum aku masuk Islam, kada aku gawi. Sampai aku masuk Islam ini, kada pernah jua aku gawi nang tiga macam ini. Nah, faqala Nabi alaihi salam, "Ma hiya?" Ujar Nabi, "Napa nitu? Nang kada digawi nitu napa?" Qala, dijawab oleh Ja'far, "Ma kadzabtu." Aku kada pernah berdusta. Nah, kada pernah berdusta. Sebab bilanya berdusta, urang tu bau menurut malaikat. Dan menurut urang-urang nang memang urang itu disayangi Tuhan. Tahu urang itu kalau urang itu pendusta dan bau. Bau inilah nang maulah keberkatan bajauh, rejeki bajauh. Sebab malaikat rahmat kada baparak. Nang membawa rejeki pun kada baparak. Bila malaikat nang bajauh, nang baparak bubuhan iblis, buhan santu hantu. Nah, itu. Jadi ujar Ja'far, asa kadada nang digawi napa-napa, kecuali aku tiga macam nang kada pernah aku gawi. Nang pertama, badusta. Mulai sebelum berislam, aku kada pernah badusta. Nah, karena kenapa jadi badusta ini? Ya tadi, taba'uda sittu milan. Malaikat tu bajauh pada urang nang badusta itu dalam jarak nang sekian. Karena bau daripada itu. Jadi mun handak duit kah, bajauhan badusta ja itu. Lamun kawan nang didustai, kawan nang bakurang. Coba aja. Dustai aja. Malaikat pang bajauh malaikat. Aslinya malaikat itu membantu dan menolong lawan siapa aja. Ketika orang ini badusta, inya bajauh. Makanya orang bahari handak bangun jam 3, gandah bantal. Banguni aku jam 3. Baca bismillahirrahmanirrahim. Hadiahkan gasan malaikat. Diganaknya. Papantangnya sabuting aja, bila sampai jam 3 bangun maluncat, jangan guring pulang. Sakali badusta, ampih dibanguninya. Urang bahari, mun wahini ada alarm, picik, ting, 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 babunyi aja. Itu gin tatap ai pulang. Bangun mati alarm, nyambung ai pulang. Itu sudah. Nah, urang bahari dibantui oleh malaikat, membantuinya. Oh, malaikat ini kada pernah berdusta. Bilanya dipasani, inya membantui. Nah, itu, Pak. Papantangnya sabutingnya, jangan berdusta. Bilanya berdusta, ampihnya. Nang asalnya parak bajauh. Duit nang asalnya bahimat paparakan bajauh. Nah, itu sudah. Harta benda gin gitu jua. Ini kita badiam di rumah, kita badusta. Rumah nang ada ni kada baberkat lagi. Kada baberkat lagi. Jakanya rumah kadap jadinya. Kada balampu aja, bukan itu maksud ulun. Kada baik lagi. Hawanya aja kita. Ujar urang wahini auranya. Ujar kita bahari hawa. Ini ya nang merasa asa kada nyaman jadi rumah tu, umpamanya bajalan asa nyaman banar. Umpamanya di rumah asa kada betah gitu nah. Maka bajauhan nang lain-lain tu bajauhan. Makanya di rumah tu lah nang laki lawan nang bini. Lamun mau ada salah satu nang badusta di rumah tu, coba aja. Coba aja ngalih. Laki gin nang bacari ngalih. Apalagi lamun misalnya nang bini badusta, nang laki badusta jua, pas banar. Pas banar. Ah, kaya itu aja kita. Ngalih bila nang kaya itu. Kawan, ulun bejauh menjadi kawan. Apalagi kawan tahu pada dustai, tambahnya ai. Tambahnya ai kawan. Kalau diwaluhinya aja nya ini. Darapan lagi. Nah, sementara malaikat inya tahu betetarusan. Tahu betetarusan. Nah, itu, Pak. Nah, lalawanan daripada badusta, ya sidik tadi. Artinya bila orang sidik, untung. Lalawanannya, ya badusta. Celaka. Itu, Bang. Qala Nabi alaihi salam, "Ma hiya?" Napa jar Nabi? Qala, "Ma kadzabtu," aku kada pernah badusta. "Wa ma zanaitu," dan aku kada pernah bajina, jar sidin. "Wa ma sakartu," dan aku kada pernah mabuk. Badusta, bajina, dan mabuk. Nah, mabuk. Nang mamabukakan ini babarang aja. Nah, napakah nang jenisnya maulah mauk? Lem kah dicium-cium mauk? Mbah, kada boleh jua. Budrik sakapingan mauk jua, kada boleh jua. Nya labihannya ni tu lah maulah mauk. Mbah, lamun sabigi aja, apa sakit kapala aja, apa gitu. Lamun nang minuman macam-macam itu pang ya, dasar memang tujuannya kesan mabuk itu kada boleh jua. Nah, itu. Nah, itu aja sidin. Fi halatil kufri wal, pada sewaktu masih kafir dahulu dan sesudah Islam. Kada pernah jar sidin nang tiga itu. Qala Nabi alaihi salam, "Tilkal haramu fil Islami." Ujar Nabi, iya jar Nabi, nang tiga macam tu kada boleh dalam Islam. Wa bi ayyi ma'na imtana. Maksud ikam handak managah minha daripada gawian nang tadi fi halatil kufri, pada sewaktu kafir tu napa? Bahasa kitanya, ikam jadi kada manggawi nang tiga macam tadi sewaktu ikam kafir tadi, apa maksudnya? Sementara itu kan di dalam Islam memang itu kada boleh. Tapi sewaktu ikam kada Islam, apa untungnya gasan ikam? Itu manggawi itu. Manggawi nang kada badusta, kada bazina, dan kada mabuk. Mun Islam memang ini kada boleh. Tapi ikam nang sebelum Islam itu, apa untungnya gasan ikam kada manggawi nang ini? Nang tiga nih. Fa ajaba, maka dijawab. Wa qala, ujar si Ja'far, "Tafakkartu fi kalami anna man kadzdzaba fi kalami kana muttahama bainal khalaiqi." Ujar si Ja'far memadahkan, aku tu bapikir-pikir jar sidin di dalam bapandir. Soalnya jar sidin lamunnya badusta, sewaktu bapandir deh, lalu badusta. Anu, kada baik, ba, di hadapan orang banyak nih kada baik. Lamun ada masalah nang dituduh orang pasti nang pandusta. Itu bahkan ya, munnya ada masalah, mulai masalah nang halus sampai masalah nang ganal. Misalnya aja di sini nah ada lah nang malapas angin, malapas angin aja. Nang sakakawanan, nang ini jujur, nang ini jujur, nang ini jujur, saurang ada nang badusta, nang badusta tu pang nang dituduh lah. Padahal nang malapas bisa aja nang jujur. Inya lantaran apa? Lantaran sudah tabiasa badusta sewaktu bapandir. Ujar sikung, kaitu aja kada bapandir kada. Ujar sikung aja bakulik kada tahu jua. Angin aja nang lalu. Rupanya mancium. Nah, sampai kana pandusta tadi. Bapandir, aku kadada jar. Dusta jar nang lain. Tunjuk urang bahadapan. Kenapa jadi tunjuk urang bahadapan? Memang gawiannya badusta lagi bapandir. Artinya di dalam bagagaulan nang ada nih, inya itu dihinaakan. Tahulah dihinaakan? Nah, ngaran dihinaakan tuh urang kada percaya. Nah. Isuk jar urang batangah hari kena kamarian. Sakali nang pertama, datangan urang bajurut. Hahayalan ini limbah tangah hari kasinian. Sakalinya limbah tangah hari, ya kamarian, ya sore harinya. Inya mangisah itu aja. Cuma hahayalan nang lain ini dikira di basaruan. Nah, kamarian. Dikira basaruan. Isuk limbah tangah hari, kamarian. Waktu nang pertama nih, datangan urang. Ujar nang lain, manaan urangnya? Ujar nang saikung, iih. Ujar nang saikung belum datangan kalo. Kenapa nih? Lantaran mendangar tadi bapander. Isuk limbah tangah hari, kamarian. Menurut urang banyak, kasini datangan. Ya, basaruan aja kita kampung. Tahun ini pada mahalabiu nih, berdasar aja lah badusta deh. Sakalinya isuk harinya, ujarku samalam napa? Limbah tangah hari, kamarian. Ujar bahasa gaul, habis tangah hari, sore. Ya kan? Inya bakisah aja. Urang salah paham, dikira basaruan. Datangan ai urang. Nah, basaruan dudi. Nah, isuk batangah hari kamarian basaruan, batambah tu. Urang kada nang datangannya lagi. Kada nang datangannya lagi. Ini jar urang nyata nang diwaluhinya pulang kita. Kada usah datangan deh. Napa habar? Dingin nasi, kada datangan urang. Gara-gara napa? Dusta. Yang pertama. Apa kada dihinaakan urang jadinya? Hah? Itu. Itu pang. Jadi ujar Jafar, aku ni merasa-rasa. Aku ni berpikir-pikir. Lamun aku nih badusta, kan percaya lagi urang. Sebagaimana urang nang badustai lawan aku, sakit aku. Nah, jadi pintar merasa tuh lah. Jadi urang bahari itu kada banyak bapadah. Sadar-sadar jurang di diri. Lamun gawian aku nih nah, anu, mandustai urang, sakit hati urang. Mana buktinya seandainya aku nih didustai oleh urang? Nah, nyata sakit hati jua. Aku pang mandustai urang, urang nang sakit hati. Jadi aku kada handak menyakiti urang. Nah, itu. Maka tadi ya, bilanya sakali badusta, salawasan urang kada percaya lagi. Rasa ini membekas di dalam. Rasa tuh mau kada mau pasti membekas. Ujar nang lain, tapi kita kada boleh nang itu memendam nang ada tuh. Kami ujarnya bukan memendam, cuma kami ini waspada. Mbak, cukup sakali jadinya taranjah lupa aku nih, nang kadua kali jangan lagi. Cukup bae deh. Nang pakai rame aja. Nah, waspada minum dah. Wa yakunu lahu khajalan. Nah, kada baik nih tah. Famtana'tu an kadzib, maka aku kada hakun, kada hakun jar badusta. Inya pasti dimusuhi urang, dijauhi urang. Pasti sudah. Mbah siapa nang kada katuju bakawan urang nang badusta? Iya kan lah sudah. Nah, jangan hakun. Selain daripada itu, malaikat apa macam baalihan inya. Nah, baalihan. Fatafakkartu fi zan anna man zani bi imraati au bi ibnati au bi ukhti. Aku bapikir pulang, jar sidin, aku marasa-rasaakan pulang, jar sidin, masalah nang seandainya bazina nih. Seandainya urang ada nang manzinahi lawan biniku nah, jar. Atau manggauli lawan anakku, atau manggauli lawan ading atau kakak nang babinian. Sakit hati aku. Fayakunu sya'nan li, maarit ja kita. Mbah, supannya tu kada katulungan. Mbah. Ya maarit. Fala ahtamiluhu. Maka kada sanggup rasanya aku manyandang. Manyandang nang mbah sakitnya ini nah. Ujarnya. Ujar siapa? Ja'far. Fakadzalika la yahtamiluhu ghairi. Maka karena itulah aku kada hakun jua manggawi nang semacam itu. Karena aku merasakan seandainya aku ada di posisi ini tuh, sakit aku. Berarti aku kalau merusak anak urang, itu jua, urang sakit jua. Jadi kada hakun di sini aku. Fali ajlihi imtana'tu. Nah, karena itu aku kada hakun manggawi ini tuh. Nah. Ammal imtina'u anil muskiri. Adapun aku kada mau manggawi nang mamabukakan tadi. Fara'aitu kullal khalaiqi yuriduna an takunna uqulahum fi ziyadati 'alal uqala'i. Adapun aku kada mau melaksanakan atau manggawi daripada nang mamabukakan, karena aku melihat semuaan makhluk Tuhan ini, manusia nih, semuaannya berataan handak menambahi lawan akal. Handak menambahi lawan akal. Buktinya mana? Belajar. Handak menambahi supaya akalnya bertambah. Maksudnya jangan kaya itu jua tah. Ya, belajar. Nah, aku melihat di sini urang masing-masing berataan tuh handak menambahi. Fi ziyadati 'alal uqala'i, handak menambah lawan akal. Faman syariba, siapa nang maminum dan mabuk inya, yazulu aqluhu, hilang akalnya. Lamun mabuk, hilang akalnya. Bakurang akalnya. Maka masing-masing manusia handak menambahi lawan akal. Sekalinya bila minum ini mengurangi. Mun pacang mengurangi, dah aku di sini. Wa yashtaghilu bil hazayan. Nah, nang mabuk ini gawiannya apa? Bamamainan. Mbah tatawa sorangan. Asa sugih batamuan lawan capang. Tatawa sorangan. Mbah mabuk. Kena ganda-ganda, kena barabah. Asa di spring bed. Tahu pedang tangga. Aduh. Bajalan nah, asal lawang nunjul duk. Dikira lawang, saya timbuk. Iya. Maka jadi tarus. Ujar mahayal sugih-sugih. Ampih mabuk miskin pulang. Mbak. Hana ya. Iya tadi. Yasytaghilu bil hadayan. Main-mainan. Karena inya ini kalakuan pina bamainan-bamainan nang pina aneh-aneh, wa yadhakuna alaih, tetawaan orang. Jangankan melihat, dikisahakan gin tetawaan. Aduh, kan? Itu lah. Nah, masa 10 dari. Nah, jadi pacang maulah. Napa? Mengurangi akal. Mengurangi akal. Mbah. Hah. Nah, fali ajli zalika imtana'tu an syarbi. Nah, karena itu di sini aku kada mau menggawi mabuk gitu. Inya kada sadar pada akalnya berkurang-berkurang. Nah, itu, Bang. Bilanya akalnya berkurang, ini masuk kina ke wilayah binatang. Ingat kan? Nah, maka sikap tingkah laku kaya binatang. Nah. Kaya apa binatang? Nah, itu kadadaan lagi hukum rimba. Bila mengganggu, disikatnya. Inya kan kada pandang siapa lagi, ini anak apa macam, kada tahu dikisah lagi. Nah, itu. Nah, selanjutnya sudah. Faja'a Jibril alaihissalam faqala, saddaqa Ja'far. Datang Jibril membenarkan tentang masalah ini tadi. Ja'alallahu lahu janahin bil imtina'i an hadhil asya'i salasah. Bujur nang ini. Jadi sampai inya dapat nang macam ini si Ja'far nih, inya nang tiga ini dijaganya. Jangan badusta, habis itu jangan bazina dan jangan apa tadi? Nah, jangan mabuk. Nih. Nah, fattaqribuz zahiru. Nah, ini gaya zahirnya di sini. Nah, wallahu a'lam. Mudah-mudahan yang tadi kita sampaikan ini sama-sama kita kawa mengamalkan, mudah-mudahan kita berkumpul di sini Allah Taala mengampuni sama dosa-dosa kita, dosa orang tua kita, dosa jiran, tetangga kita berataan. Dan mudah-mudahan kita berkumpul di sini Allah Taala mengumpulkan kita bersama seluruh wali-wali, bersama seluruh Nabi, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wa fi hadzal masjidil mubarak. Liyadhun wa rahmatan nazila wa salawatan mutaqabbala wa nabiyyin munzili wa nabiyyi ila hadrati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ali kulli wa sahabati wal qurabati wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wal awliya wal ulama was salihin khususan li syaikhil abaina wa ammatina. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma astur uyubana wa qulubana wa allimna wa tazhab barakati ulumihim anna wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.